Salut tout le monde, c'est Dofi et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la chaîne, l'épisode numéro 22 de Naruto Storm 2. Alors petit message avant de commencer la vidéo, c'est juste pour vous dire en fait que ce sera pas un épisode comme vous en avez l'habitude puisque j'ai fini le jeu. Donc voilà, ça a fait une vidéo d'1h10 à peu près, 1h11, enfin entre 1h10 et 1h15, donc évidemment c'était un épisode très long. Et du coup à la fin de l'épisode je me suis dit que j'allais plutôt vous présenter un petit peu comme j'avais fait pour la fin de Zelda Skyward Sword, Zelda Hyrule Warrior, où en fait eh bien, je vous avais montré juste les cinématiques. Et ben là c'est ce que je vais faire, je vais vous montrer en fait les cinématiques de la fin du jeu. Donc pour vous expliquer très brièvement ce qui s'est passé en gros pendant cet dernier épisode qui a duré 1h10, bah, en fait c'est très simple, hein, c'est le combat de Naruto contre Pain, voilà, donc qui était très long, mais qui était vraiment ultra bien. C'est clairement le meilleur combat du jeu, en termes d'animation, de QTE, de cinématique, de flashback, etc. et de gameplay aussi. C'était vraiment rapide, etc. Enfin, c'était vraiment très bien fait. Et il y avait aussi beaucoup de dialogues, beaucoup de cinématiques à la fin. Donc je me suis dit que j'allais vous présenter tout ça sous forme de plusieurs épisodes. Donc pour faire très simple, il y a 3 épisodes. Voilà, donc celui-ci, donc le 22. Ensuite, il y aura le 23 et le 24. Et le 24, bah, ce sera le dernier épisode, tout simplement. Et on continuera du coup l'histoire dans Naruto Storm 3, donc un autre let's play sur un autre jeu, bientôt sur la chaîne. Et du coup voilà, je vous laisse avec ces 3 épisodes, donc évidemment ils vont pas sortir aujourd'hui, mais ce sera un petit peu de temps en temps, etc. En tout cas, le dernier épisode va sortir à peu près le 17, enfin le 16 ou le 17 août. Donc voilà, le dernier épisode ce sera le 16 ou le 17. Du coup bah, vous avez un petit peu une idée des 3 épisodes, de la sortie un peu des 3 épisodes. Et donc du coup voilà, je vous laisse avec cette fin de jeu qui est incroyable. Et voilà, j'ai découpé du coup le dernier épisode en plusieurs parties. Donc je ne parlerai pas, je vous laisserai que les cinématiques et le gameplay. Donc voilà, j'espère en tout cas que ça va vous plaire. Et du coup je vous dis à très bientôt pour de prochaines vidéos sur la chaîne.さすがにやるな。これが暁の力か。そろそろ教えてもらおうか。渦巻ナルトはどこにいる？ああ、んなもん知らねえな。つうか知ってても教えてやんねえよ。当然だ。あいつは俺たちの大切な仲間だ。仲間は死んでも売らねえ。大したものね。だがたとえ今黙っていたとしても、恐怖を植え付ければその心は揺れる。恐怖は、痛みは人を変える。その恐怖をお前が教えてくれるというのか。面白えじゃねえか。シノ、ヒナタ、今回の敵は相当強い。油断すんなよ。当たり前だ。邪魔する者は何人だろうと消す。戦闘開始。どうだ。もはやこの国俺どうだ。どうだ。あれやんぞ。
行くぜ赤丸。とどめだ。ガツどうよ、俺たちの勝ちだ。思った以上にやる。さすがにこの体ではダメなようね。バカな。おいおいおい、今まで戦ってたのはただの分身だったのかよ。分身であの強さか。くそ。大丈夫だよ。あ？だって、この戦いを止めるために、みんな必死になってる。里のために、一つになってる。だから、まだ負けたわけじゃない。それに、ナルト君だったら、どんなに苦しくても、辛くても、絶対に諦めないはず。だから、合ってるよ、ひなた。そもそも俺たちも最初から諦めるという選択肢はない。今はできることを全力で遂行するのみ。キバ君、シノ君。さーて、話はこんくらいにしてそろそろ行こうぜ。まだまだ俺らの仕事は残ってる。あ、行くぜ、ひなた。ナルト君。師匠。さくらか。よかった。無事だったんですね。ああ。鹿丸も来てたんだ。たまたま居合わせててな。里に大きな被害が出てしまったな。くそ。綱出様。今動けるものを2体に分けろ。一つは暁の討伐隊。もう一つは里の救援隊だ。早急にこの状況を打破する。各自に全力を尽くせと伝えろ。はい。ご苦労なことだが、結局、それは無駄なことだ。こいつらは鼻と耳にピアス、そしてビンネガン。お前が暁のペインだな。すでに俺の情報が入っているようジライアが残してくれた情報だ。だ。ただでは死ななかった。さて、単刀直入に聞こう。渦巻ナルト、キュービはどこだ？さあね。もはやキュービをかばったところで無意味。我々の前ではいかにお前たちであっても勝ち目はないと分かった。神の力を前に人はただ逃げ惑う。ならば我々に屈服し従順にあった方が得策だと思う。なめるな。我々の先代たちが求め維持しようとしてきた平和を崩そうとするお前らが何を言っても無意味だ。おごるな。こいつなんてチャクラをしてやがる。これがリンネガンの力。お前たちの平和が我々への暴力だ。確かにかつてこの葉隠れがやってきたことが全て正しいとは言えない。だがお前たちのこんなやり方は許せない。言葉に気をつける。これは神からの最後の警告だ。ナルトの居場所を
全てを注ぎ、お前たちを叩く。それだけのこと。それに、お前は一つ勘違いをしている。勘違い？お前たちが一番欲しがっているものは絶対に手に入りはしない。木の葉の忍びがナルトをかばいきれると思っているのだ。それは違う。ナルトは強いぞ。師匠。平行線。このままでは無駄に時間が過ぎるだけ。強引に口を割らせる。師匠、加勢します。俺もやるっす。ヘイ、貴様の行いを許すわけにはいかん。今ここで五代目火影として、あいつの友として貴様を討つ。戦闘開始。任せて。さすがは三人。さすがは火影といったところか。お前たちはここで終わりだ。それはどうかな。静音。いつの間に。妙木図。何？こいつ一瞬で頭の中を読み取ったってのか。どうやらここにはナルトはいないようだな。妙木山。確かガマの隠れ里だったが、ここを探しても無駄だったということか。貴様。静音先輩。ヘイ。神の前ではいかなる策も通用し、圧倒的な力の前では全てが無意味。お前たち大国が証明してきたことだ。お前たちはこの世界の主役だと思い上がり、死を遠ざけてきたのだ。平和ボケして浅はか。人を殺せば人に殺される。憎しみがこの二つをつなぎ合わせる。ざれ言をペラペラと。戦いとは双方に死を、傷を、痛みを伴うもの。私たち大国も痛みを受けてきた。言いがかりをつけてこんなことをするのはやめろ。勝し、痛みを感じろ。痛みを考えろ。痛みを受け取れ。痛みを知れ。まだ何かするつもりか。痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。ヘイ！師匠。奴を追え。絶対に逃がすな。はい。ペイ。ここより世界に痛みを。
ら転生。嘘でしょ。なんなのよこれ。ナルト来てよ早く。ナルト早く来てよお願いナルト来たか。コノハ、むちゃくちゃじゃねえか。誰がこれをやったのかは明白じゃ。ジライアの小僧の肩にいた時と同じものを感じる。大丈夫かキバ。ああ、なんとかな。一体何が。どうした？ナルト君がコノハに戻ってきてる。ようやく来たか。なるほど。この虫たちの反応はナルトだったか。それにあれは暁。今から一戦交える気だな、あいつ。キバ君、シノ君、私たちも。いや、やめておけ。どうして。虫たちが騒いでいる。ナルトのチャクラを感じ取った時からな。どういうこったよ。今までのナルトとは全く異なるチャクラを有している。とても大きく強力な。修行を通して莫大な力を手にしたに違いない。ならばおそらくこれからの戦いは人外の規模になるはず。そんな戦いに加勢してもただの足手まといになるだけってか。そういうことだ。でもひなた、悔しいけどここは抑え時だぜ。でも私はそれでもナルト君。渦巻きナルト。てめえがペイン。わざわざお前の方から来てくれるとはな。探す手間が省けた。てめえ。この感じ、どうやらお前は仙人になったようだな。ジライア先生と同じように。ジライア先生だと。俺もジライアから術を学んだ。ジライアは俺のかつての師だ。何？お前にとって俺は兄弟子。同じ死を仰いだ者同士、理解し合えるはずだが、死は平和を望んでいた。ふざけるな！お前らがやったこれのどこに平和があんだってばよ！木を見て
森を見ていない。お前には平和の本当の意味が理解できてないだけだ。おとなしく捕まれ。お前の死が平和へとつながる。ざけんな。ふざけたこと抜かしてんじゃねえ。俺の師匠、俺の仲間を、俺の里を、こんなに仕上がったお前を俺は絶対許さねえ。デイダラが言っていた通りだ。話を聞くようなやつではないな。ならば力ずくで捕獲するのみ。蹴りつけてやる。来い。